Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali nkhani yomwe masiku anowa asilamu ambiri akuitenga ngati kuti ndiyosafunikira, ndipo mukayionetsetsa nkhani imeneyi ikuononga chikhulupiriro cha asilamu ambiri. Nkhani yake nditi? Nkhani ya kuwatsatira anthu amene ali osakhulupirira. Mukabwera mu chiphunzitso cha Chisilamu, kufotokoza kwake Allah subhanahu wa ta'ala komanso mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adatiuza kuti tisiyane nawo amene ali makufaru. Ndiye mu nthawi yathu ino gawo iliri asilamu ambiri akumalipeputsa, akumangolitenga ngati kuti ndilosafunikira komanso ndilopanda phindu, koma kuti Allah pofika kufotokoza zimenezi mu Qur'ani komanso mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam potambasula mu chiphunzitso chake, ndithudi mmene mumu muli uthenga womwe uli wamphamvu kwambiri. Ndiye timafuna kuti uthenga umene uwu tiuzindikire ndi cholinga chonena kuti tisanamizidwe ndi zichitochito zawo amene ali makufaru. Tikamakuona kutsatira kumene munthu angatsatire gulu lina lake kuli pawiri. Gawo loyamba ndi kuwatsatira mu zinthu zomwe zili zopatulika pa iwowo, ndipo gawo lachiwiri ndi kuwatsatira mu zinthu zomwe zisali zopatulika pa iwowo. Ndiye tikamaliona gawo loyambali ndiye kuti munthu akuwatsatira mu zimene sitingazipeze kwina kulikonse kupatulapo mu chipembedzo chawo anthuwo komanso mu chikhalidwe chawo. Kutsatira koteroku ndi haram komanso ndi gawo la machimo amene ali akuluakulu. Ndipo tikaona gawo lina, munthu amatha kusanduka kafir, kutanthauza kuti amatha kusanduka wokanira akakhala kuti wachita nawo zoterezi. Pali zinthu monga asilamu ena amasangalala nawo Christmas, kumagula ndithu zibaluni ndi kumayika nyumba zawo akuti pa 25 December. Ena kusangala kumene Easter, ena akuti Pasaka, ena New Year kumene, ena ndendi awa mpaka na lero lino akumasangalala nawo ma birthdays, kumapanga nyumba mwawo. Akazawo akakhala kuti akwanitsa zaka zingati akuti akupita kukasangalala, akuti kakhala mbanja zaka zingati akuti anniversary ndi zina zotero. Mother's Day chimodzimodzi asilamu akumapanga. Father's Day asilamu akumapanga. Pakatipa panali nkhani ya zinamwali, taona asilamu akumadikula ndithu munsewu akuti akuachotsa nawo kujando akuapititsa ku nyumba. Mavalidwe kumene lero lino asilamu mavalidwe awo ni makufaru sakusiyana. Mametedwe ndi chisimu anyamata mwaona kuti alqaza yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adailetsa mpaka na wopanga khutuba akumametaso choncho anthu ndikumamutsatira. Tiona kuti izizi zikuchokera mu zinthu zimene zili zopatulika kwa makufaru oka, chifukwa tikaona mtumiki pamodzi ndi maswahaba ake panalibe amene amapanga zimenezi. Ndiye munthu kutsatira zimenezizi amagwera pawiri. Aidha akutsatira mwaumbuli sakudziwa, choncho munthu amene tikuyeneka kuti timuuze kuti izizizi ndi zinthu zimene zili haramu mu Chisilamu. Koma pambuyo poti iyeyu wauzidwa ndiye akupitirizabe, ndiye kuti munthu ameneyu amakhala kuti akutsatira zilakolako zake, choncho ndi mmodzi mwa anthu ochimwa amene amayikidwa kuti ni mmodzi mwa anthu ochimwa. Taonani mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mu maahadithi otsatirawa kufotokoza muzigawo zina zimene inu ndine tikuyeneka kuti tisembane ndi anthu amene ali makufaru. Abi Huraira radhiyallahu an akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhulapo kunena kuti innal yahuda wan nasara la yasbughun, ndithudi ayuda ndi akhristu samatinta tsitsi lawo ndi ndevu zawo mu nthawi imeneyo. Fakhalifuhum, choncho inuyo siyana nawoni. Koda asiyane nawo potani? Potinta tsitsi komanso ndevu. Ndiye tiona kuti mu hadithi ya Abu Quhafa mtumiki adamulangiza Abu Quhafa kuti asinthe mmutu mwakemo komanso ndi ndevu zakezo
pogwiritsira ntchito mtundu wina uliwonse kupatulapo mtundu wa black. Soneza kuti kutinta tsitsi munthu asatinte ndi easy black kapena mankhwala ena aliwonse a black, chifukwa zimenezo zikhala zoletsedwa. Koma kala ina iliyonse palibe vuto. Ndiye muona kuti nthawi imene maswahaba radiyallahu anhum ankapanga zosemphana ndi Ayuda, kufuna kusiyana nawo kumeneko. Tikaonanso mu hadithi ine chokera kwa Ibn Umar radiyallahu anhuma yakunena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula pa nkhani yokhudza ndevu, khaliful mushrikin, inu siyanani ndi awo amene ali mushrikun, wafiru al-liha, posunga inuyo ndevu zanu zakuchibwano komanso matsagwidimu, musunge zimene zizi, wa ahfu shawarib, ndipo pungulani ndevu zimene zili pa mlomo wa pamwambapa, zimenezo muzipungule. Ndiye muona lero lino asilamu akuti otsatira azungu ndi amapita ku baba shop ndikukametetsa chibwano ndikukametetsanso za pamwambazi akuti aoneke ngati kanyamata, kapena ndikukametetsa kalaini za kuchibwanozi kuzigunda zonsezi ndikungosiya kalaini basi ataoneke ngati ena ache, kapena kuzigunda munjira inelenso kumangoneka ngati tonde apapa kungotsala pa chibwano penipenipa basi akuti ndikusunga ndevu. Zimenezo ndi zinthu zimene zili zosemphana ndi chani? Ndi chiphunzitso cha mtumiki. Chifukwa muwaona kuti pali ena amene ali makufaru amasunga ndevu za pa mlomo wa mwambamu ndikumeta za uko. Asilamu ena zimenezo akuchita. Timaona aluya ena avala mkanjo bwinobwino koma akusiya ndevu za pa mwambapa za kuchibwano kwa ameta. Anauza ndani zimenezo? Ndiye muona kuti mtumiki akuyesetsa kutiuza kuti tisiyane nawo ndani? Tisiyane nawo amene ali mushrikun. Tikaonanso mukuyankhula kwina hadithi ya Abi Huraira, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza kunena kuti juzu ash-shawarib, inuyo pungulani masharubu ndevu za pa mlomo wa pamwamba apa, wa arhu al-liha, ndipo zisiyeni kuti zikule ndevu za matsagwidi komanso ndi pa chibwanopa. Khalifu al-majus, siyana nawo anthu opembedza moto. Hadithi ya Ibn Umar akunena kuti tisiyane ndi mushrikun, umu akunena kuti tisiyane ndi anthu opembedza moto. Ndiye kuti munthawi imeneyo amene sankasunga ndevu anali ati? Anali anthu amenewa. Tikaonanso mu hadithi ina yomwe ikuchokera kwa Aus ibn Thabit al-Ansari, iye akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti khaliful yahud, siyana nawo ni Ayuda, fa innahum, chifukwa iwowo la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, iwowo samapemphera pogwiritsira ntchito sandasi zawo komanso samavala sapato zawo popemphera. Ndiye inuyo mukamapemphera mudzivala nkhwayira zanu kapena mudzivala nsapato zanu munthawi imeneyo. Lero lino asilamu alhamdulillah ena alipo amene amapemphera atavala nsapato malingana ndi mene ili situation, palibe vuto lina lililonse. Koma zimene zikufunikira munthawi ino ndiye kuti tidzivula nsapato zija kuti tidzisemphana nawo, chifukwa iwo akapita m'matchalichi mwawomo samavula nsapato. Ndiye mtumiki akuyesetsabe kuti tizisiyana nawo munthawi imeneyo. Iwo amavala nsapato chifukwa Ayuda amalowa m'matchalichi awo masinagoge awo akuvula nsapato panja. Ndiye mtumiki afuna kuti tisiyane nawo munthawi ino. Iwo akumalowa ndi nsapato, ife tikusiyana nawo povula nsapato. Tikaona mu hadithi ya Ubada ibn Samit, iye akufotokoza kuti kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqumu fil janaza, iye mtumiki amakonda kuima akaona jeneza ikudutsa, hatta tuda fi al-lahdi, mpaka anakufikira pamene janaza ija yaikidwa muntumbira. Famarra bihi habrun min al-yahud, ndiye tsiku lina anadutsa mtumiki ataima, anadutsa mmodzi mwa Ayuda amene anali ngati wophunzirako. Faqala, adayankhula, hakadha naf'al, umuso ni mene ife timachitira, yani kuti tikaona maliro akubwera ife timayimirira. Ndiye fajalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtumiki pompo anakhala pansi. Faqala, ndikuyankhula kunena kuti ijlisu, nonse khalani. Maswahaba kwauza zimenezo, nonse khalani, khalifuhum, siyana nawo na Ayuda. Lero lino taona asilamu akaona maliro akristo amayimirira, iwonso nawo kuyimirira. Zimene zakuzitenga akuti pachikhalidwe kulemekeza maliro, mtumiki anafuna kusiyana nawo.
choncho inu mukaona maliro akudutsa musayime ngati Ayuda ayima kapena Akhristu ayima. Inu khalani pasi pompo. Kaya kutengani kuti ndinu amwano, inu simukuchitira mwano, iwo mukumutsatira mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiye izi ndi zina mu zinthu zimene ife tikuyeneka kusemphana nawo anthu amenewa. Ndiye tinanena kuti kuwatsatira anthu ena ake kuli pawiri. Gawo lachiwiri ndi kuwatsatira mu zinthu zomwe zili zosapatulika pa iwo. Ndiye kuti izi zikutanthauza kuti kuchita china chake chimene sichili chochokera mu chikhalidwe chawo komanso chipembedzo chawo. Koma sizikutanthauza kuti chinthucho chikhale chokhudza uchimo. Chinthucho chikhale kuti nchabwinobwino koma ndi choti wina aliyense amachita. Nkhani yakudya nsima. Nsima simungainene kuti ndiyopatulika pa anthu achipembedzo chakuti. Nsima aliyense amadya. Ndiye zitsanzo zina pali zinthu monga kukhala malo amodzi ndi mkazi pamene akuyamwitsa. Izi zilibe vuto ngati makufari akuchitanso iwo. Pali hadithi yomwe Judama binti Wahbin al-Asadiyya akufotokoza kuti iyeyu sami'at Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, adamumva mtumiki wa Allah kuyankhula kunena kuti laqad hamamtu, ineyo ndimafuna an anha anil ghila, nditakuletsani inuyo zokhala malo amodzi ndi mkazi mu nthawi yomwe akuyamwitsa, kufikira kuti ineyo zandipeza anna Ruma wa Faris, ndithudi Aroma ndi ma Persian mafarisi yasnauna dhalik, amachitanso zomwezi, fala yadhurru auladahum, koma izi sizimavulaza ana awo. Kusonyeza kuti mkaka sumasiya kutuluka, mkaka umatulukabe, ana awo amapezeka zoti akuyamwabe ngakhale mkaziyo akuchita banja ndi mwamuna wake. Ndiye muona kuti izizi mtumiki akupanga rifa kwa anthu amene ali mafarisi wa Rumu amene mu nthawiyo adali anthu otani okanira. Izizi zinali zonena kuti ni nkhani yokhudza chinthu chimene chili chodziwika pa wina aliyense. Tikaona mu hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas yakufotokoza kuti anna rajulan jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, mwamuna wina anabwera kwa mtumiki wa Allah mtendere madalitso zipite kwa iye ndipo anati, inni a'zil an imraati, ndithudi ineyo ndimati mu nthawi yomwe ndikukhala malo amodzi ndi mkazi wanga, ndikatsala pang'ono kuti ndisangalatse chilakolako changa, yani kuti nditulutse madzi, ndimachotsa umaliseche wanga ndikutulutsira madziwo panja. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndiye mtumiki anamuyankhula mwamunayo, lima taf'alu dhalika, ndi chifukwa chani ukuchita zimenezo? Faqala ar-rajul, mwamuna uja adati, ineyo ushfiqu ala waladiha au ala auladiha, ndimaopera pa mwana wake kapena ana ake, kuti mu nthawi imene iyeyu akuwayamwitsa zikhonza kutheka kuti mkaka wasiya kutuluka, kapena wapezanso pathupi iye ujayo ndikusiya kutani, ndikusiya kutulutsa mkaka. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndiye mtumiki anati, law kana dhalika dharran, zikanakhala kuti zimenezo zinali ndi vuto, dharra Farisa wa Rum, zikadawavulazaso Aroma ndi Mafaris amene amakhalanso akuchita zimenezi. Ndiye muona kuti mtumiki akupanga rifa kwa anthu amene ali makufar pa zinthu zimene zili zoti sizili gawo la chipembedzo chawo, ndi za umunthu basi mmene zilili. Ndiye pali zinthu zimene zimakhala kuti mwina nyumba kamangidwe nyumba, mwina anthu akumanga nyumba yazipinda 4 kandi zipinda 5, aliyense akhoza kupanga zimenezo. Koma ngati zili zodziwika kunena kuti na amene amamanga nyumba zakuti ndi akuti amene asali asilamu, ife tipewe basi. Ndiye tinafotokoza kuti pali kuopsa kumene anthu ambiri mu gulu la asilamu samakuona mukutsatira kumene amawatsatira makufaru. Chinthu choyamba ngati msilamu akuwatsatira makufaru mu maonekedwe awo, zikusonyeza kuti iyeyu akunyasidwa ndi maonekedwe ake amene Allah subhanahu wa ta'ala adamulemekeza nawo. Mwachitsanzo ngati msilamu wauzidwa kunena kuti asamameta alqaza, adzivala chovala chimene chili chosagwira thupi, hijabu yake ikhale yabwino, iye uja ndikumawatsatira mavalidwe awo makufaru, zikutanthauza kuti iye akunyasidwa ndi zimene Allah wamuuza. Chifukwa Allah zimene wapereka ndi zabwino kwambiri kusiyana ndi zimene iwozo akuchita. Kuopsa koyamba ndi kumene munthu makhala kuti kunyasidwa ndi chisilamu chako. Chachiwiri, kumutsatira wina wake amene ali kafiri
ndi chizindikiro cha kugonjetsedwa mumaganizidwe komanso mumachitidwe. Choncho chisilamu sichidalole kuti chigonjetsedwe, ndipo msilamu sakuyeneka kuti akhale ogonjetsedwa. Msilamu amene akuyeneka kugonjetsa. Pachifukwa chimenecho muona kuti mkazi wa chisilamu analetsedwa kukwatiwa ndi mwamuna amene ali kafiri. Chifukwa chani? Mwamunayo akhala mtsogoleri pa mkaziyu, ndipo mkaziyu agonja adzitsatira zinthu zimene zili zotani zolakwika. Chinthu chomwe chili chachitatu mu kuopsa kumene kulipo ndichonena kuti kumutsatira wina wake ndi chisonyezo cha kumukonda. Kumutsatira wina wake ndi chisonyezo cha kumukonda. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala sadayike chikondi cha msilamu kukhala pa munthu amene ali kafiri. Ndiye inu musakonde amene ali anthu onena kuti Allah subhanahu wa ta'ala sadawakonde. Ndipo kuchokera mu chikondi chimenechi kuopsa kwake kumene kulipo ndikonena kuti kumaononga chikhulupiriro chomwe iweyo uli nacho, kufikira ponena kuti umachitenga chikhulupiriro cha anthu amene ajawo kukhala cholondola, choncho umachitsatira. Pamene kuti kuti basi za chisilamu waiwala, za chisilamu waiwaliratu basi. Ndifake lero lino muzaona asilamu tikamawauza kunena tikavalidwe ka hijabu sikameneko mumva chikhulupiriro tu ni muntima. Zimene zazitenga kwa ndani? Kuyankhula koteroko ndi kwa makufar. Msilamu sakuyeneka kuyankhula zimenezo. Ndiye pali zambiri zimene tingafotokoze za kuopsa kwa mchitidwe umenewu. Ndipo ilili ndi gawo limene tikunena kuti asilamu ambiri akuyeneka kuchenjera nalo, chifukwa ndi limene likuwaonongera akida yawo. Ndi gawo limene likuononga chikhulupiriro chawo. Ndi gawo limene likuononga ntchito zawo. Choncho khalifu liyahuda wa nasara, siyanani ndi ayuda komanso ndi akristu, wa khalifu almushrikin, komanso siyana nawo anthu amene alupembedza mafano. Inu tengani zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakupatsani, komanso zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam wakupatsani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.